俺の町に落ちてんじゃねえ。だったらこっちも切り札を使うぜ。必殺マジシリーズ、マジ殴り。人も星もわしら神もビルス様も悟空もきれいさっぱり破壊されて、この宇宙はなんにもない虚無の空間になってしまうじゃろう。I finally found someone stronger than me! I wouldn't say that. You're also really strong. Wake up to reality.